Марий Эл Японий дене экономике тӱвыра вашкылым вияҥдаш тӱҥалеш. Тидын шотышто икымше ошкылым ыштыме. Марий Элын вуйлатышыже Александр Евстифеев Российысе коло губернатор-влак дене пырля Российын да Японийын губернатор-влакын советын заседанийышкыже ушнен. Тӱнямбал кӱкшытыштӧ деловой манме вашкылым Россий президент Владимир Путинын темлымыж дене уэмденыт. Россий-Япон вашкыллан партнер кылым ыштымылан Москва шотлалтеш. Тидын нерген Федераций Советын спикерже Валентина Матвиенко заседанийым почмаште палемден. Петровский путевой полатыште Российысе регионла гыч коло губернатор да Японий гыч кандашын ушненыт. Вес элысе делегацийым Японийысе губернатор-влак ассоциацийын президентше Уэда Киёси вуйлатен. Вашлиймаште экономика да цифровой технологий, гуманитарный контакт, тыгак изирак да кокла бизнесын вияҥмашыже нерген мутланеныт. Икмыняр ий гыч Медведево посёлкышто сеҥымаш сад пеледалт шогалеш. Тиде экологий акций 5 ий ончыч пошкудо Киров кундемыште шочын. Тунам ялысе ик школын тунемшыже-влак Российысе чыла школьник-шамыч деке Кугу Отечественный сарын геройжо-влак нерген курымешлан шарнымашым кодаш манын йодмаш дене лектыныт. Икмыняр жап гыч тиде акций уло элым авалтен. Тачысе кечын тыгай садым Москва, Волгоград, Севастополь, Ульяновск да моло олалаште шынденыт. Медведево посёлкышто илыше-влак акцийышке кокымшо гана ушненыт. Сеҥымаш аллейыште 500 утла груша, коло вишня, 35 сирень вондо ден 15 нӧргӧ каштаным шынденыт. Кликал, выкликал, кликал, выкликал, сизгаловушку свою, сизгаловушку свою. Сценыште тоштер. Марий Элыште уло Россий семынак тӱнямбал кӱкшытан тоштерыште йӱд акций кумдан шке пашажым виктарен. Программа моткоч поян. Мурымаш, куштымаш, уш-акылым вияҥдашлан тӱрлӧ модыш, заданий-влак, вийым тергыше мастарлыклаш-шамыч да молат. Тыште кажне еҥын кумылжылан келыштарыме площадка лийын. Ийгот шотышто нимогай чарак вашлиялтын огыл. Налаш мутлан, калык прикладной сымыктыш тоштерым. Тыште тӱшка шот дене 100 утла тӱрлӧ площадка пашам ыштен. Архитектор, курчак театрын артистше-влак дене усталык шӱлышан вашлиймаш-влак тӱвыргӧ лектышым пуэныт. Тыгай акций моткочак кӱлешан. Молан манаш гын, ме тыгай верыште верланенна. Детский мир шеҥгелне, бульвар Чавайн вес могырышто эрта. Мемнан пӧртым муаш моткочак неле. Турист-шамыч моткоч шуко кызыт толыт. Тӱрлӧ мастер-класс-шамычым нунылан эртарена. Рябчиковмыт еш тоштерыште йӱд акцийыш уло кумылын ушненыт. Тӱҥ шотышто нуно икшыве-влаклан келыштарыме мастарлык классыш коштыныт. Нунын шонымаште тыгай мероприятий йоча-влаклан пайдалын жапым эртараш да шкем шуараш йӧным ышта. Каждый год, кунам тыгай акций тӱҥалын, эре музейыш коштына. Вот дене уныка-шамычым кондена музейышке. Мастер-класс пеш интересный. Вот тыгай модышым ыштенна. Эше ик модышым ыштенна, да? Теве эше ик модыш. Тыгай паша кечын пеш еҥже огыт кошт музейышке, да? А тыгай вот акцийлан как-то еҥ шукырак погына. Да эше цена шотышто. Тыште бесплатно кошташ лиеш. Тудыжо больше, наверное, ӱжеш тыгай. Ну и все-таки программа сайрак. Тиде акцийым мый пеш кӱлешанлан шотлем. Ме тыште тӱрлӧ могырым шуаралт кертына. Шкеже Озаҥ ола гыч толынна. Сандене марий калыкын илышыже тӱвыраж дене палыме лияш мыланна оҥай. Икшыве-влак дене толынна, сандене йомак тоштерышке миен коштынна. Нуно уло кумылын чыла арвер дене палыме лийыныт, мультфильмымат онченыт. Калыкле тӱс сымыктыш галереят акций вашеш кумда программым ямдылен. Тудым икмыняр ужашлан пайлыме лийын. Тоштерыште кече, тоштерыште кас да тоштерыште йӱд. Тыге икмыняр ончерышке оксам тӱлыде логалаш йӧнан лийын. Кумылан-влак сымыктышын историйже нерген каласкалыше фильмым онченыт, а самырык сӱретче-влак пу гыч ыштыме теҥгылым сӧрастареныт. Мыланем студент семын тиде акций моткоч оҥай. Йолташем-влак дене уло кумылын пашам ыштенна. Тыште пашамат ыштен шуктенна, уло чон дене канашат жапым муынна. Мыланем тиде у. Кеч теҥгыл изи гынат, но тиде кумдыкышто шуко мом ончыкташ лиеш. Тыге мемнан команде изи сӱрет гоч колледжын тичмаш илышыжым ончыктен кертын. Тоштерын тӱнямбалсе кечыже вашеш Йошкар-Олаште у тоштер почылтын. Ший пӱян ший пампалче марий йомак да калык усталык тоштерым президент фонд гыч грантым сеҥен налмылан кӧра погымо лийын. Палемдыман ший вундым тӱҥ шотышто экспозицийым чумырашлан кучылтмо. Йомак тоштер республикыштына икымше, лач тидын денак тудо ойыртемалтше. Персонаж-влакым уло республик дене ойырымо, тидлан тӱрлӧ конкурсым эртарыме лийын. Экспозиций-влакым эреак уэмдаш, пойдараш тӱҥалына. Нунын могай лиймыштым ме ондакак пален улына. Сандене историй, марий тӱвыра деке лишемдыше йомак дене кылдалтше арвер-влакым ешараш шонымаш уло. Сандене историй, марий тӱвыра деке лишемдыше йомак дене кылдалтше арвер-влакым ешараш шонымаш уло. Тыге изирак уна-влак нунын дене модын кертыт. Тиде тоштерыште ме калык дене огыл, а нуно мемнан дене пашам ыштат. Тыште кажне гаяк экскурсий шкешотан, икте-весе деч ойыртемалтеш. Чылаже тыште 15 тематический зал, йомак гыч сӱрет, марий калыкын тыглай илышыж гыч ужаш да молат. Тыште кугу тӱткышым интерактивлан ойырымо. Ончаш толшо-влак тоштерыште тӱрлӧ арверым, экспонатым шке кид дене кучен кертыт. Изи ма, кугу еҥ кажныже тыште шкалан иктаж-мом келшышым муын кертеш. Ончаш толшо кажне еҥ йомакыш логалеш да шке тудын ужашыже лиеш. Мыланем тыште чыла келшыш. Ший пӱян ший пампалче нерген эше шукырак пален нальым. Тудо мыланем шке койыш-шоктышыж дене келшыш, вет тиде ӱдыр вӱдоным ондален куржын моштен. Тиде тоштерлан кӧра мый марий тӱвыра, акрет годсо калыкын илышыж нерген эше шукырак пален нальым. Икымше гана кӱнчылавондым ужынам, кученат ончальым. Пеш оҥай. Йомак тоштер почылтын, тиде моткоч сай. Мыйын шонымаште, олалан тудо кӱлешан. Тиде пашам шуктышо еҥ-влак дене кугешнаш гына кодеш. Тынар марий фольклорым шымленыт, тудым шотышко конденыт да калыклан темленыт. Мутат уке, чылажымат уло чон дене да профессионально ыштыме. Ешарыман лач тоштерын кечыже вашеш йомак тоштерыште Чоткар Патыр икымше марий комиксын презентацийже эртен. Уна-влак тудын нерген ятыр оҥай уверым пален налыныт, а эн пиалан-влак комиксын лаштыклажым чиялден кертыныт. Молан лач тыгай стильым, комиксым ойыренам? Кызыт тиде пеш йодмашан жанр. Йот элаште тудым самырык тукым пеш йӧратен лаштыкла. Лач йомакым, эпосым лудын шинчаш тудлан, очыни, йокрок. А теве фэнтези стильыште ыштыме комикс ӱдыр-рвезе-влаклан келша, шонем. Сюжет линийым эскерен, вуйдорыкым пудыратыман. Тидын дене комикс пайдале да оҥай. Калыкын ик эн йӧратыме да кӱкшын аклыме верже Евсеев лӱмеш калыкле тоштер. Тудо кажне гана калыкым у мероприятий-влак дене ӧрыктара. Ты ганат тудо вараш кодын огыл. Мастарлык класс, шонаш таратыше конкурс-влак ятыр лийыныт. Тазалык аралтыш нергенат мондымо огыл. Шке кап-кылым шымлаш да шуараш кумылан-влак чодырасе йогыш ушненыт. Тыгак единый манме билетым налын, тоштерын кажне лукышкыжо логалаш йӧнан лийын. Ик кечыште чыла гаяк онжерым шулдо ак дене ончаш моткоч оҥай. Тенийсе тоштерыште йӱд акцийын тӱҥ темыже — театр. Сандене кажне гаяк площадкыште тиде тема дене кылдалтше могай гына программым ончыктен огытыл. Меат каласкалена сылнымут дене, Мария Илдушкинан сылнымутшо дене курыкмарий вургем нерген. Сандене ме уло кумылын таче тыште калыкым куандараш тӱҥална, ӱшанена, курыкмарий веле огыл, олыкмарийжат, рушыжат таче рӱжге погынен толыт. Да, нунылан шонена, оҥай пален налаш курыкмарий вургемын тӱрлӧ-тӱрлӧ ӱзгарже нерген. Палаш оҥай, тоштерыште йӱд акцийыш Марий Эл 12-мше гана ушнен. Рӱдаласе кажне гаяк тоштер тиде мероприятийлан шукертак ямдылалташ тӱҥалын. Кумда программым тӱрлӧ ийготан еҥлан келыштарыме. Эр гыч тӱҥалын йӱд марте тоштер-влакын омсашт почмо лийын да чыла уна-влакым шокшын вашлийын. Тоштерыште йӱд мероприятийым шукынжо пиар-акций семын ончат да аклат гынат, тудын пайдаже садак уло. Идалыклан кеч ик гана тоштер-влакым икмыняр тӱжем еҥ ончен кая да пашаж дене палыме лиеш. Кок ий гыч Марий кугыжаныш филармонийын зданийжым чоҥен шуктышаш улыт. У оралтым 2014 ийыште республикысе бюджет кӱшеш нӧлташ тӱҥалме, но окса чӱдылан кӧра пашам шогалтыме. Проект дене келшышын филармонийын полатше кум пачашан. Тушто 343 еҥлан келыштарыме концерт зал лиеш. Федераций Советыште, тыгак республикын шӱдӧ ийжым палемдыме оргкомитетыштат тиде зданийым чоҥымо йодышым ик гана веле огыл нӧлталме. Тений план почеш оралтым леведыш йымаке пуртышаш улыт. Окнам, омсам шындаш, шокшым пуымо системын монтажшым ышташ палемдыме. Зданийым 2032 ий марте ыштен шуктышаш улыт. Тыгодым регион вуйлатыше палемден, тиде жапым кертме семын кӱчкемдыман. Кызыт Марий кугыжаныш филармонийын шке зданийже уке. Тудо сеҥымашын 10-мше идалыкше лӱмеш тӱвыра полат пелен пашам ышта. Сандене филармонийын коллективше-влак, а тиде Марий кундем калык семӱзгар оркестр, Искандаров лӱмеш капелла, Марий Эл кугыжаныш куштышо ансамбль, шке сцена да зал укелан кӧра пашаштышт тӱрлӧ нелылык дене тӱкнат. Валентин Христофорович Колумб 1935 ийыште Морк районысо Мызеҥер ялеш кресаньык ешеш шочын. Йоча пагытше Пумыр ялыште эртен. Волак-сола шым школым тунем лектын. 1944 ийыште Москосо Горький лӱмеш сылнымут институтыш тунемаш пурен. 41-ше ий кеҥежым, дипломым налын, Валентин Колумб Йошкар-Олашке пӧртылын. 1932 ийыште Валентин Колумб писатель ушемын членже лийын. 1934-35 ийлаште Марий книга савыктышын, а 1932 ий гыч «Ончыко» журналын тӱҥ редакторжылан пашам ыштен. Очыни, ожсек тыге пӱралтын, 30 ий марте шайтанланен, оккӱллан йӱлалтена куатым, илыш кӱсленам ондак шӧрен. Шӱмбелем, мылам вашке вет кумло, кажне кечын шергырак мландем, вот садлан шижеш дыр мыйын кумыл, локама тул дене йӱлымем. Коло ияш усталык илышыштыже Валентин Колумб 17 книгам возен. Нунын кокла гыч 11 савыктышыже марий йылме, а 15-же руш йылме дене печатлалтын. А икымше произведенийжым поэт лачак тиде ӱстел коклаште шинчен возен. Оҥай, но тудо тачат Волоксола кыдалаш школышто аралалтеш. Тыште поэт 4 ий тунемын. Таче тиде школ Валентин Колумбын лӱмжым нумалеш. Тиде тönежын ик кабинетыштыже 2015 ийыште туныктышо-влак поэт лӱмеш изирак тоштерым почыныт. Тыште писательын мӧҥгысӧ радиожо, книгаже-влак, фотографийже, рукописьше, эсогыл отметкан табельже аралалтеш. Тоштер ынде 12 ий поэтын пашажым почын пуа. Лач 2015 ийыште мемнан школна Валентин Христофорович Колумб лӱмеш лӱмым нумалаш тӱҥалын. Тиде Колумбын тунемме верже. Садлан йоча-влак палышт умбакыжат, что мемнан тыгай Морко мландыште кумдан палыме писатель, литературовед шочын. Валентин Колумбын сылнымут деке корныжо Волоксола школышто тунеммыж годымак почылтын. 1907 ийыште «Комсомольский билет» лӱман икымше почеламутшо «Марий коммуна» газетеш савыкталт лектын. Тунам тудлан 17 ий лийын. Тиде почеламутлан Дмитрий Кульшетов семым возен. Тыге ты муро тудо жапыште самырык тукымын ик эн йӧратыме мурышкыжо савырнен. Колумб комсомол пашаште кушкын, комсомол деч илаш, келгын шонаш тунемын. Арамлан огыл 1935 ийыште Марий комсомолын Олык Ипай лӱмеш премийжым эн ончыч Валентин Колумблан пуэныт. Валентин Колумб марий сылнымутыш басне, балладе, одо жанр-влакым пуртен. Шекспирын, Есенинын, Блок ден Твардовскийын произведенийыштым кусарен. Тудо икымше поэме одо жанрым терген, илышыш пуртен. Колумбын ятыр произведенийжым эстон, финн, венгр да моло йылмылашке кусареныт. Йӧршын пытышашын, таклан огыл писте мӱй жапеш нальым койдаргайык деч шергашым, йӱлена пырля манмем олмеш. 1970 ийлаште марий поэтым политика партий темдаш, тӱрлӧ семын чаракым ышташ тӱҥалын. Тиде йӧсӧ пагытым чытен кертде, 1974 ийыште Валентин Колумбын ӱмыржӧ кӱрылтеш. Тудлан улыжат 33 ий лийын. Тачысе кечын поэт-новаторын лӱмжым Морко районышто Волоксола школ, Йошкар-Олаште республикысе самырык-влакын книгагудышт нумалеш. Рӱдолаште пытартыш 11 ийым илыме пӧртыштыжӧ мемориал оҥам почыныт. Тыгак Колумбын 13 ияш лӱмгечыже вашеш поэтын шочмо мландыш Морко районысо Пумыр ялыште шарныктыш бюстым шогалтеныт. Тыланетше школ пакчаште ямде чатката у пӧрт. Вылгыжалтше шулдыретым шойгыкталын пералтал, шошылан салам муретым йоҥго йӱкын муралтал. Марий калыкын йӧратыме мурызыжын Валентин Колумбын творчествыжым, тудын поэзийжым йӧратыше-влак шукын улыт. Тидым Колумб лудмаш конкурс пеҥгыдемда. Тудо 1933 ий годсек эртаралтеш. Тыге ынде 30 ий конкурс кажне ийын марий йылмым йӧратыше да уста поэт Валентин Колумбын поэзий саскажым палыше йоча-влакым иктыш чумыра. Марий тӱвыра рӱдер ынде икмыняр ий почела эртара тыгай конкурсым, Колумблан пӧлеклалтше конкурс тиде эртаралтеш. И теният ме тидым 17 майыште Колумб лӱмеш библиотекыште тыгай Колумб лудмаш конкурс семын эртарена. Тиде конкурс эртаралтеш Йошкар-Оласе икшыве-влаклан. Тышке толын кертыт икшыве-влак веле огыл, кугыеҥат кертыт. Молан манаш гын, тушто мемнан кум ужашлан шелынна. Тиде 12 ияш марте, 12 гычын 13 ияш марте и 13 гычын кӱшкӧ. Тыгак погымо журим, тачысе кечылан журим уже палемденна. Таче кечылан мемнан дек пурен коло утла заявке. И чыла тиде заявка почеш программа ышталтеш, ышталтын уже программа. Сеҥыше-влаклан мый кучыкташ тӱҥална диплом дене пӧлекым. А моло толшо-шамыч участник семын тоже дипломым, сертификатым налаш тӱҥалыт. Поэзий конкурс кок номинаций дене эрта. Тиде литературный да музыкальный. Литературный конкурс очно лиеш. Тушто поэт-новаторын произведенийже-влакым марла да кусарыме вес йылмыла дене йоҥгалтарат. А музыкальный номинацийыште участник-влак авторын почеламутшылан возымо муро-влакым мурат. Колымб лудмаш шукертсек кок йыжыҥ дене эрта: оласе да республикысе, а тений ынде регион кокласе. Оласе конкурсышто сеҥыше икшыве-влак, тиде икымше, кокымшо, кумшо верым налше-влак, каят межрегиональный кӱкшытыштӧ эртарыме конкурсыш, Колумб лудмашке каят. Тудо ме чыланат палена, тиде унчышто эртаралташ тӱҥалеш. Кызыт чыла республикысе кӱкшытан мероприятий тушто кызыт мемнан эрта. И мо эше палемден кодаш кӱлеш? Мыняр гана ме колтен онал, мемнан тиде сеҥыше-влакым, нуно эре сеҥыше тиде конкурс гычын толыныт. Каласаш кӱлеш, тугежын тыгай вот иктешлымашым ыштен кертына. Нине конкурсыш толшо икшыве-влак моткоч тидын деке тӱткым шкеныштым чот сайын ямдылат и сеҥашак манын толыт. Шонымашыже икте. Тиде поэзийым йӧратыше-влаклан, а вес шотенже икшыве-влакым книгам лудаш, палаш мемнан шкенан писатель ден поэт-влакым, вет тиде конкурсышко мемнан вет можат аклыше-шамычыжат вет писатель-влак толыт, поэт-влак толыт. Йоча-влак ме шкат кызыт палена, что шагал лудаш тӱҥалыныт, книгагудыш шагал кошташ тӱҥалыныт. Садланак конкурсыжымат книгагудышто эртарена. Колумблан пӧлеклалтше книгагудышто. Тушто конкурс деч ончыч эше экскурсий тиде библиотека мучко лиеш. Тыгакак ме Колумбын ойыртымо пӧлемышкыже пурен лектына, пеледышымат тушко пыштена. Валентин Колумб тале шымлызе. Шочмо йылмыжын тамжым да ямжым возышо мастар лийын. Тудо марий йылмын сылнылыкшым поснак умылен моштен. Поэтын сылнымут вияҥме пашаже, шуко планже, шонымашыже шукталтде кодын. «Мыйын лу илышем лиеш гын, пӧлеклем улыжге тылат», возен тудо ик почеламутыштыжо. Садлан Колумбын лӱмжым кугешнен ойлена, возымо мур пашаже-влакым куанен лудына. А Колумб лудмаш тудын сылнымутшылан у шӱлышым пуэнак шога. Поэзий конкурсын оласе этапыштыже таҥасыше сылнымут шӱлышан йоча-влак дене 14 майыште палыме лийына. Идалык мучаште черетан вашталтыш-влак. Тыге тений гыч выпускник-влак у сынан аттестатым налыт. Документышке йоча могай шочмо да йот йылмым тунемын. Тидын нерген уверым пуртат. Тыге ӱмаште Российысе школлаште чылаже 51 тӱрлӧ йылмым тунемыныт. Марий эл нерген ойлаш гын, мемнан кундемыште шочмо йылме семын руш, марий да татар йылме-влак дене шинчымашым погат. Тылеч посна ондак выпускниклан шӧртньӧ медальым налаш манын лумшо да 12-ше класслаште визытан отметка-влаклан гына тунемман ыле гын, тений гыч эше ЕГЭ дене кӱкшӧ баллым погыман. Тунемше математика да руш йылме дене 30 балл деч шугырак погышаш. Ончыч могай аттестатым пуымо годым ЕГЭ дене отметкым шотыш налын огытыл. Марий Элын усталык делегацийже Саратов олашке миен коштын. 15-ше гыч 3 май йотке. Тушто Юл да Урал кундемысе федерал округла гыч любительский усталык коллектив-влак погыненыт. Марий Элын чапшым ныл ансамбль арален да тӱрлӧ награда-влак дене пӧртылын. Тыге калык муро номинацийыште 2-шо степенян диплом дене Морко район гыч Морко кундем ансамбль, а калык сем номинацийыште 2-шо степенян диплом дене Курыкмарий район гыч Шыжарвлӓ коллектив палемдалтыныт. Калык куштымаш номинацийыште 2-шо степенян дипломым Йошкар-Ола гыч Эрвел марий коллективлан пуэныт, а Куженер районысо Йывансола кундем гыч Мурсескем ансамбль лауреат лӱмым сулен, гран-прим налын да 2 миллион теҥгеаш грантым сеҥен. Тиде шийвундо дене участник-влак шке материально-технический базыштым пойдарен кертыт, у костюм-влакым ямдылат да тулеч моло пашалан кучылтыт. 31 майыште Марий Эл ТВ-н эфирыштыже мемнан коллегына, журналист да мыскараче Вера Горохова дене интервьюм ончаш темлена. Пел шагат жапыште марий шӱлышан да весела кумылан ӱдыр дене тӱрлӧ темым нӧлтална. Кызыт марий мыскара могай кӱкшытыштӧ? Койдарчыкым возышо мастар еҥ-влак ситат мо? Да тудым сценышке лукмаште могай ситыдымаш-влак улыт? Вера тыглай илышыште мыскарам чӱчкыдын колта мо? Тидын да моло нергенат лишыл жапыште.